Nyob zoo na, los nyob los puas muaj ntau tus nkauj muam los yog nam tij los qha rau peb sawv daws, peb ho coj lus khaws yoos na, txhob ua li hab na. Mej lub neej txawm nyuaj sab luaj twg, mej lub neej txawm luaj sab luaj twg, ntshum mej lub plawv hab mej lub sab txawm tas lwj taag ib puas tsav yaam los mej muab ua rua nrug huab nrug cua ya moog xwb, ua rua nrug tej me nroj me tsuag ya moog xwb. Txhob twg ua muab rua saum huab saum cua nuav, luag saib tsi taug lug, luag has yug tsi zoo qhov nuav qhov nuav na mog. Kuv has mej li ntawd. Mej has tas nub nuav mej quaj, mej quaj mej ob lub kua muag, mej yuav muab tso saum huab saum cua, kuas luag paab hlub mej, luag qhuas mej, mej li yog ib tug zoo. Tab sis tsi yog na, kuv qha mej cov muam los yog mej cov nam tij los yog, xwb yog peb cov txiv neej yog, mej muab tso saum huab saum cua nuav, luag tug kws txawj xaav ces has tas ua li caag koj quaj quaj, kuv paab hlub koj dlhau lawm. Tug kws tsi txawj xaav ces has tas tog nwg ua tsi los nwg lub neej zoo li xws li luag teb luag chaw, luag tsi qhuas los vim yog tsi txawj sib hlub, luag thuam yug lub neej kawg nkaus. Cov nkauj muam los yog cov nam tij los cov phooj cov ywg txhua leej txhua tug, kuv hais taag nrho rau nej, yug lub kua muag yug xob twg muab rau saum huab saum cua nuav, luag teb luag chaw pum yug, yug lub koob tsi zoo. Yug lub kua muag yug muaj kev lwj siab luaj twg, lwj siab ntshau plawv, yug tug yawg hab yug tug puj tseem ntaus cuam ua rov ntshaav lab quaj vog tom tes los mej xob twg muab coj lug ua saum huab saum cua nuav, has tas kuv tug yawg tsi hlub kuv los sis yog kuv tug puj tsi hlub kuv, qhov no mas ua tsi yog lawm. Mej xaav has tas mej muab tso saum huab saum cua, es luag yuav hlub hlub mej, luag thuam mej lub neej tsi zoo xwb. Tug kws txawj xaav ces tas hlub, tug tsi txawj xaav ces, yog tso kag li ko, tso kom nim quaj quaj kom pov khawv nkaus. Nej tsi paub xwb, muaj qee tug has li no yug twb tsi paub. Nej tias nej muab tso saum huab saum cua luag thiaj li hlub nej, tsi yog, luag tshuav nej lub neej xwb na. Luag tas ub kuv pom tug nuav quaj lawm, kuv yuav ntshua kuas nwg lub neej plam. Nwg lub plam zoo yog peb lub hab. Nwg tub muaj, vim yog nwg tub muaj kev nyuaj siab ne, ntshua ces yeej ntseeg xwb. Peb cov txiv neej Moob hab cov poj niam Moob mas lub siab mas me, me zoo li npaum tus pauv twm qab no xwb, twb tsi lug txuj plaub hau thiab. Tug uas hais zoo rau yug ua cas yug tsi yuav, es tug kws hais tsi zoo rau yug yug ho yuav. Tug uas lam taub lam hais ua dog ua dig yug yug ho yuav. Tsob txawm tshuav yug lub neej ua cas yug ho yuav, es tug kws hais ua tau yug lub neej ua cas yug ua tsi yuav. Peb cov kwv tij Moob mas kuv saib pom no ntau tug no, kuv yeej hais rau peb cov kwv tij Moob, tsis hais tus twg thoob nplawg qab ntuj no, yeej pom ntau tug li lawm. Koj tias koj muab koj lub kua muag mus tso saum huab saum cua no kom tuab neeg paub koj, pab hlub koj, tab sis tsis yog na, luag tshuav koj lub neej xwb, tsis paub. Yug lub kua muag yug muab quaj, quaj tso poob rau tim av xwb, yug khaws tsis tau tau lug, poob poob nyob rau yug lub sab, sab twg qha rau leej twg paub tias yug quaj, nyob rau lub sab tuag nti. Hnub twg yug lwj mus ua av lawm yug mam li mus qha rau neej qha rau dlaab los tsis peem. Tab sis yog thaum yug tseem ua neej nyob no, yug xaav kuas yug lub koob zoo, yug yuav tsum sab twg muab yug lub kua muag mus rau luag tej pum, yug neej yug tsaav los yog yug kwv yug tij pum. Ua cas koj tus yawg los yog koj tus puj es tsis hlub koj, nim ua nuav ua ub rau koj? Puab tuaj hlub taag kawg ne, tej tug puab hlub tej tug puab tsis hlub. Luag tej laug pheej piv txuj lug has tas, koj cov qab txav koj pom ntxaj coj lug tsuam koj kev xwb na mog cov nkauj muam. Yug neej yug tsaav xaav tuaj txhaam yug tab sis has tas, vauv meb tsis txawj sib hlub, meb ib tug ntaus ntaus ib tug, koj nyiam quaj quaj ub ua ub no, txaj txaj muag tuaj txhaam mej li tsis tuaj lawm. Vim yog puab muaj kev tu siab txawm yog tej qhov no na. Kuv hais taag nrho ib tsoom poj niam los ib tsoom txiv neej tseg qhov no thiab. Yug muaj kev lwj siab luaj twg los xob twg muab qhia rau luag tej paub. Nyob zoo phem los nyob rau ob niam txiv, muab lub qhov rooj kaw li nthi, hais nyob rau hauv tsev tsis muaj ib tug qhua tuaj hnov. Kuv ua tsis yog los kuv mam li hloov, koj ua tsis yog los koj mam li hloov xwb. Peb cov nkauj muam, peb muab qhov no xav mus na, xob twg lam tau lam ua dlog ua dlig, ces luag tej saib tsis taug peb, luag thuam peb lub koob tsis zoo ces peb tau lub koob tsis zoo na. Ua tsaug ntau ib tsoom nkauj muam leej twg.